Ḥafiḍ Ɛebderraḥim, kullu nsiṭa n Ddar Lbiḍa Tameqqrant. Dɣi ad tuɣer neɣd tusdidt n ifesti. Lbilal Anṣar Meqran. Llan sin isnifen, d usnifel yaḍen, ḍunniɣ d ɛali maddi. Wow! Tikkelt yaḍen, tcamay. Tikkelt ur illi usersi, asersi Ben Ɛli, maddi Anṣar Ben Ɛli, Lbilal Anṣar Meqran. Asemlul, amquddu 100 mnid 100, tusdidt tis 63, abɣur i Ḥudri Rrif Lḥusima. Kkuẓ neɣd kraḍ turmitin. Ben Hniya, tusdidt tis 51, Lɣenjawi, tusdidt 55, Meqran, tusdidt 58. Ɛebderraḥim Meqran, naw neẓri umɣabal kigan. Titi, sidni ilan n umurar Settusi, sidni ilan umurar Lfarsi, Muḥemmed Ɛisam Lfarsi. Amurar aɛerrim n Nadi Lqendert. Sleɣmay n iḥeṭṭayn n tredsa n Nadi Lqendert, Ḍḍers, Fettaḥ, aḥeṭṭay n tredsa yaḍen, Lbuyeḥyawi, Xalifa, Muḥemmed, Majid, Ajali, Balṭam, Ḍḍew, kull imurara, yeɛni imurar iqburen, imeqqran n Nadi Lqendert. Tawfiq Ijruten. Tawfiq Ijruten, itni tafasit Ijruten. Makan. Taɣul tikkelt-a ɣer Uḥudri Rrif Lḥusima. Zakariya Lhlali, itni tafasit. Zakariya Lhlali. Tmutti ɣer tnila tafasit Ben Ɛli. Neɣd amurar igan maddi. Waɛmar! Kkuẓ n turmitin. Kkuẓ n turmitin. Awd yat turmit tmutti ɣer Mamadu. Rɛduni. Maddi. Ṣabir. Ɛali Maddi. Rɛduni. Nniṭi takurt, Ṣabir Lɣni. Zakariya Lhlali. Ṭṭura meqqran imci nenna. Rɛduni ɣer deffir. Ndiaye Olivier. Lhlali. Makan tɣezzif ɣef Yunes Lyusfi. Lhlali. Takurt taɣezzaft. Caban Traoré. Makan idda-d Mamadou. Caban Traoré d Mamadou Traoré. Kullu nitni Traoré. Yan anenza, yan ullunṣa. Asemlul, sul umquddu, asemlul. Ɛli Maddi, amurar d-ikkan tarabbut Marseille, Fransa. Amrani, ansa n Kerdud. Kerdud nna ur neẓri kigan g umɣabal. Amrani, amurar nna isul imẓi, amurar d-ikkan l'akadimiya n Muḥemmed wis Sḍis, Yesla. Ḍarba n Ddar Lbiḍa. Keɛdawi. Keɛdawi! Makan tagguy. Iẓra tawri n Maddi. Anefray, ika azenzri. Nenna Ɛli Maddi, nna ikkan di Fransa, Gazélec Ajaccio, sinis. imurar d-ikkan, imci nenna, lbuṭula n Fransa. Imci nenna ameggaru netta d-yamun yis n tusdidin-aya, Ɛli Maddi, Yusef Ben Ɛni yeffɣen, d Fawzi Waɛmar. Rɛduni! Macan ur tkemma taɣul ɣer deffir. Maddi. Macan irura-tt-id tikkelt yaḍ Zekrumi. Ṣabir Lɣenjawi. Ndiaye Olivier. Temmut ɣer tniḍt taẓelmaḍt Lyusfi. Lyusfi am tamyurt, uḍar aẓelmaḍ. Zakariya Lhlali. Zakariya Lhlali. Temmut ɣer tniḍt tafasit Rɛduni. Rɛduni, tadi s uqcama, Rɛduni, s uḍar aẓelmaḍ. Oy, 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 Gruni. Ma illa umlaqqar inira Caban Traoré. Imannayen dɣa ci ar ttinin imurar n Taseṭma, n tarfiqt n Lḥusima, ssufɣat ccama. Hlali, Waɛmar. Ben Hniya. Ben Hniya mlid as kraḍ imurar, kraḍ, kraḍ, kraḍ. Oy, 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 oy. Idiviyat umurar igan Imri. Macan ifassen, tikkelt yaḍen, Legruni. Ccibi. Ccibi. Anemzaɣ ila tafasit. Caban Traoré. Afus. Titi n ufus i Ijruten Tawfiq. Fawzi Waɛmar. Lɣaci n Lḥusima, nurzen Lḥusima, iɛud Rrif Lḥusima, ddaw kra tuddimin n umɣabal-a. Umẓen amɣabal i ufus. Legruni tikkelt yaḍ. 73, 74 tusdidt. Tafuta n umquddu neɣ d amsasa neɣ d asemlul. Tessufeɣ Muḥemmed Yusef Lmarini, macan ur tessufeɣ amurar neɣ d asleɣmay Zekri. Saɛid Zekri n Rrif Lḥusima. Nenna nwid amarag n Muḥemmed Yusef Lmarini, iga-t Muṣṭafa Lɛesri. Muṣṭafa Lɛesri tmun Yusef Lmarini, inna ikka, macan ikka-tt-in, iga asleɣmay n kigan n trubba, sidi ksent Raja Bni Mellal, Ittiḥad Lfqih Ben Ṣaleḥ, Amal Suq Ssebt, Baladiya Lxmisat, kigan n trubba, i d-ikka yumẓ Muṣṭafa Lɛesri, ikka-tt-in iga amurar d trabbut Lquwwat Lmusaɛida. Iga tarabbut tameqqrant Lquwwat Lmusaɛida, nna ikkan aseggas i lqism wis kraḍ, tali ɣer lqism wis sin, teddu ɣer lqism amezyaru. Imurar iqburen-nsen, aḥeṭṭay n tratsa Ṣṣaɣir, Axerraz, amɣabal. Itfuren rirat, ini iḥuder Rrif Lḥusima d Nadi Lqendert. Yiweḍ tusdidt tis 77, amquddu amsasa amseɛnaq. Ur illi usersi, si tnila n umurar amaynu i umɣabal. Igan Lbilal. Zakariya Lhlali, macan tagguy. Ur nitewḍ umurar Ɛebdelkrim Ben Hniya. Ccibi. Tawfiq Ijruten. Kan neẓra astersi ur illi si tnila n imurar n Nadi Lqendert i umɣabal-a, g udem wis sin, idder kullu illa xef imurar n Nadi Lqendert si tnila n imurar n iḥuder Rrif Lḥusima. I kullu g udem wis sin. Awd yat turmit, awd yan uẓeṭṭam, awd yat turmit tẓeḍman. Nadi Lqendert. Anefray, anefray, ur isbeddi amɣabal. Ar asen-ittini, ur Tendart, mayad iḍer Cciḥani, inker Cciḥani. Oh, Ndiaye Olivier. Isṭert umurar Lqeɛdawi Ayyub. Cciḥani tikkelt yaḍ nniḍen. Cciḥani is iɣi ad iklal. Jawad issen. Uṭṭun 20. Lɣaci n Lḥusima ur t-issusem wi t-ɣeẓran mnidas. Caban Traoré. Caban Traoré, Caban Traoré, Caban Traoré, irura ɣer deffir. Akan. Waɛmer. Waɛmer tikkelt yaḍ. Ṣabir Lɣenjawi. Jawad issen. Rreɛduni. Maddi. Rreɛduni. Mamadou Traoré. Lyusfi. Lyusfi. Makan, Lqruni. Qaɛda ya Ɛerrim. Ayyub Zzḥaf. Amurar ɣur tella 21 useggas. Ijruten. Ismut ɣer tnila tafasit. Ccibi. Ccibi, makan. Ndiaye Olivier, Ndiaye Olivier, taɣzi, ɣezzif, iṣḥa. Jawad issen, ittuzḍer Jawad issen. Tusdidt tis 83. Amquddu, amsasa, amseɛnaq, 100 mnid 100. D iḥudir Rrif Lḥusima, nna yumẓen amɣabal n ufus, g udem wis sin, g uzgen wis sin, kiyyan turmitin. Tusdidt tis 51, tusdidt tis 55, tusdidt tis 58, tusdidt tis 66. Awd yat turmit i Nadi Lqenṭert g udem wis sin. Isnifen, kraḍ isnifen i iḥudir Rrif Lḥusima, Rreɛduni. Ussan n Utmalal Ṣṣwiri, ad t-irḥem Ṛebbi, ay d-yulin kiyyan n imurar, nsiwel xef imurar, Muḥemmed Lbusati, u netta i d-iɣiman Muḥemmed Lbusati, igan gmar neɣ d lheddaf ameqqran, kullu si ma tella lbuṭula tanamurt. Tawfiq Ijruten, inegras d uḥeṭṭay n tratsa, Yasin Lḥeṭ, Yasin Lḥeṭ, nna iẓḍar, nna iɣin ad yamẓ takurt-a, tcamma-yad n Tawfiq Ijruten. Issen. Waɛmer. Awd Waɛmer tikkelt yaḍ nmutti ɣer, nni tiweḍ amurar Ɛli Maddi. Tmutti ɣer tnila taẓelmaḍt. Tawfiq Ijruten. Tawfiq Ijruten, ad itmuttun si tnila taẓelmaḍt ɣer tnila tafasit. Iwin timurar. Ccibi, Ccibi! Oy, oy, oy. Ccibi s ddusi. Ccibi, ẓrat. Ccibi, allus. Ikkan tarabbut n Iɛerrim n Nadi Lqenḍert. Iḥudrin n Nadi Lqenḍert. Traoré Mamadou. Ṣabir. Rreɛduni. Tnila tafasit. Yallah, Rreɛduni. Takurt taɣezzaft, tcamma taɣezzaft ɣur, ur dik-s aḍu, ur dik-s walu. Kull imurar n Nadi Lqenḍert aɣulen ɣer deffir. Men ɣir Ijruten. Hada umurar amaynu igan Ben Sɛid. Tusdidt tameggarut i umɣabal, tusdidt 90, da niẓar. Azemz i ttuzayden, neɣ d tt-ijlan i umɣabal-a. Issen Jawad. Maddi. Ṣabir Lɣenjawi. Ɛli Lgruni, kif nenna, issenti i trabbut n lbaladiya n Ayt Mellul, itturar i lqism wis sin, lbuṭula liḥtirafiya tis snat. Baladiya n Ayt Mellul. Nettat d Olympique n Ciran, Aǧǧaren, Cabab Hewwara, teggez ɣer imaswaḍ, Hewwat. Takurt iceqqan. Maca n umurar n Nadi Lqendert, yan Ayyub Zzeḥḥaf. Tewfiq Ijruten. Ifassen n Yasin Lḥameḍ. Tuzzit tameggarut. Tuzzit tameggarut. Nadi Lqendert, nna yiwin tuddimt neɣ taneqqiḍt. Ur illi wan watig ameqqran si Lḥusima. Ḥudra Rrif Lḥusima, kan nurzen ad d-awin kra n tuddimin. Tuzzit tameggarut, Ɛli Maddi, makan tiwḍen. Imurar n Nadi Lqendert, tikkelt yaḍen. Takurt taɣezzaft. Ifassen.